Sokko bolong. Ko purani gurutta to panritae mupattamaki atikku nasaba teppe, amanu, tello manu, kudokoni nasaba paddoko ulaweng, sokko ridi. Kudokoi. Magi na ulaweng waddokokang, bettuanna ada, lebbi masoli anu ridokoe, na paddokoe. Jadi masoli teppe'e, na ulawengnge. Makkokkoe ulaweng kupake doko iyaro teppe'e. Lino kupake jagai agamae. Kalamanna cappu waramparakku, nakujagai agamae. Iyana risu diaseng, "Watujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum." Waramparang nennia nyawa napake jagai teppe'na. Ku makkoniro batena makkateka, aja lalo engka melo ganggui. Apa walai to matengengnge, makanan menampilkan sokko cella, pertanda berani. Di seddena ro sokko pute, bettuanna, ku makkoniro bate makkateka, macakka maputemi attuo-tuotta lino akhera. Accana ro to riolo ro bettuangi. Pole na dimunri tegi addese'na. Angngajiangngi dolo, tegai riaseng syariat, tegai riaseng syiar, tegai riaseng ngade. Jadi dipannessai dolo bicarae, mabbicara agaki ka. Iya ko mabbicara syariat ki, musti kegi ae dallelena. Contohna, disyariatkan menyembelih hewan kurban hari raya Idul Kurban. Siddi sapi disyariatkan tujuh orang. Tegi addese'na, bukkani addese'e. Bukhari ka, Muslim, At-Tirmizi, An-Nasai, Abu Daud, Ahmad, Ibnu Majah, bukkani. Engka addese'na. Al-Baqarah bisab'in. Untuk satu ekor sapi, tujuh orang. Nah, manessani, iya rasa syariat. Ya. Mattawafaki, makkapitu. Tegi dalelena, engka he. Iya rasa syariat. Ku syariat, isappa dalelena. Nekia ku syiar, laissi. Syiar. Aga se syiar, promosi. Iyana jake ridi, berarti promosi Golkar. Iyana cella promosi PDI. Iya ku biru-biru, promosi PAN. Ku cure lebba Nigeria. Ini contoh. Bandera pute nataro to diolo bolana. Syiar asenna iyaro. Aja kisappai, kegaro monro addese'na ku engka to mate na bandera pute. De'gaga addese'na, tapi mancaji tradisi ni, kesepakatan ni dari dulu. Nappanna engka bandera pute, sikobbi tauwe, iga mate koron. Iga mate. Kega engka ko tu disudu-sudu engka uta bandera pute. Berarti iyaro bandera pute syiar promosi kematian. Iga mate koronu, nasengi anu mate. Ambo tuo. Contoh mi, tania ambo tuo koe laitto. Iya ku janur kuning, janur kuning dolo bolana tau. Janur kuning, lamming, syiar iyaro. Promosi. Promosi aga? Pertanda aga ku janur kuning? Botting. Iga botting koronu? Kawita janur kuning. Si anu botting, nenene sangkala botting si. Contoh. Baju toga, baju toga. Syiar promosi wisuda. Tau bawa panteng, sokko, tello, itu syiar. Syiar aga? Oi, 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 masih aga mammaudu? Nasenurut Tijara, Pasar Sentral Lama Bone. Naisseni tau, iyaro yaseng syiar. Aja kisappai addese'na, de'gaga addese'na. Pattania syariat. Iya ku syariat, iya kutanangi addese'na, iya kutanangi ayatna. De'na musti ayat, haddese. Pade'na iya maneng iya tu dallele, de'na iya maneng masalae, engka maneng ko di ayat e. So, saya tidak mau kalau tidak ada ayatnya. Jadi, pokoknya kalau tidak ada dalam Al-Quran, saya tidak mau. Karena itu Al-Quran sudah sempurna. La haula wala quwata illa billah. Aja na pale musyahada, apa degaga syahada ko dia Korangnge? Semasa tidak ada dua kalimat syahadat dalam Al-Quran pernah kurasa kubaca, pasti salah rasa. Degaga lapalenna asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar, degaga de Korangnge makkoro degaga. Tette siaga ni ga? Ne pa wita ko he 20 menit. Nah, lebih ni. Kero he. Maksimal 20 menit. Ko ga dero? Magai? De nalaku ye. Nah, berarti kita pakai undang-undang baru. Kau taruki kita maksimal 20 menit. Saya lanjut, saya lanjut ke makko itu. Lanjut. Jadi syariat, syiar, adat. Ku syiar, aja na to makkutana haddese, ku syariat, tanai dalelena. Iyaro dalele de na musti ayat. Apa de na yamaneng masalae, engka maneng ayatna. Dua kalimat syahadat, degaga ayatna. Tapi ko sidi haddese dilolongang. Engka to de to di ayat e. De to ko haddese e. Pekko gani pale? Ko di kias e. Contona, mappassu sekke pittara berre. Kegi ayatna? Degaga. Haddesena kegi, de to gaga. Yang ada mengeluarkan zakat fitrah gandum. Makkedani akkalengnge, iyaro gandum makanan pokok. Nakko Bone tania gandum makanan pokokna. Aga pale? Berre. Berre dipassu. Ro. Jadi telluni ro dallele. Ayat, hadis, kias. Maderri depa ye, tambai si ijma. Ijma itu adalah kebulatan pendapat para ulama. Pada-padanna ri wettunna corona kemarin. Ya, tahun lalu. Massumpajang tauwe liwa longganna. Kada kategani ro manna puji massappa aje. Pak monrang ka, onrang ka aga ko ditemu dapi, pa tasseddi meter nappa singka jiji. Pangka to tau tu. Iya pa na napaja sappa ya je tak kuna dapi. Magele-gele apa ya useddiku. Digettu-gettu ya jeku. Ko digettu ya jeku, kurenda si sirapekken ya jeku, alena nasappa mettu. Rangka pada ni agae. Pura ka massumpajang ka, woi, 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 woi. Manangka we. Musappa jeta. Nasengka musti rapat, Pak, bersentuhan kaki dengan kaki, pundak dengan pundak, supaya de nattama setangnge, Pak. Sirape ni, sirape ni. Iyo, de nattama koi, tapi diawana si parangkamu mola. Apa liwa loanna. Ro. Jadi, biasa ae na waseng. Wettunna corona mabela jiji e. Tapi sepakat ulama boleh. Apa de kitaurangi nakennaki virus. Aro, iya riaseng ijma. Dua ni, syariat, syiar. Engka to biasa ngade, mallari ade i. Pada-padanna, narekko to mappabbotting la Ogi, liwa egana ade ko tu. Galadde ade. Iya ku de dipake songko recca sibawa baju bodo, samanna de tu makkiade. Pake ni songko recca, makkunrai pake ni baju bodo. Cuma lapisi supaya de nakaitan ro bentuk-bentuk tubuhe. Iya. Aja tasappa tega dese'na, degaga dese'na. Iyaro ade, mallari ade ni. Nah, kongkani bottingnge cinampe, iyaro addenengnge itaroi kain pute. Aja tasappa dese'na, degaga dese'na. Nake mabbittuangi makkeda enre no maina. Temmaka rio rennuku tarima kona. Enre no mai. Itapponi berre di toppo'na ulunna. Aja kisappai ro addese'na. Kegi addese'na menaburi beras. Mattauki sappa addese'na tu de talolongangi. Puraka siseng diundang ceramah nasihat pernikahan. Sekaligus doa. Jadi makkedana melo doanna, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa." Bettuanna, "Oh Puang, pasiamekkangngi pappojinna iya dua bottingnge, turu pekkoga siame'na pappojinna Nabi Adam na bainena Hawa." Iyaro deloku rottuda. Celi-celi, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Maga tosi tauwe makkaming alena astagfirullah, astagfirullah. Iya siladde melo doang alena siladde toba, astagfirullah. Sisenna puraka melo doanna nona tudang langsung maddeppe di sedeku. Langsung, "Ustaz." Aga? Seng itu tadi Ustaz baca doa. Kenapakah disebut Nabi Adam? Gak masuknya? Sengaga gak padongetta dede kada, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa." Bettuanna, "Oh Puang, pasiamekkangngi pappojinna iya dua. Turu pekkoga siame'na pappojinna Adam na Hawa." Nasemaga sing diteppui Adam sibawa Hawa, tawassul asenna iyaro. Kadaka magi wae ku tawassul. Setidak, tidak boleh itu. Maunya itu, tidak usah sebut itu Nabi Adam. Kadaka elo-eloku, pa iya disuruh melo doang. Mennengnge iko disuruh melo doang aja namu teppui, ya are disuruh. Dene sebali ni, dene sebali. Meddai, mausse, cinampa lisu si. Maka siki, seng itu juga. Mestinya ustaz sebagai muballigh, penceramah, ceramahkan itu bahwa tidak boleh menaburi beras. Mubasir itu. Dan mubasir itu bersaudara setan. Iko napauangi kada mubasir. Nana pepe ko punna na bola. Sekarang kita muballigh, muballigh itu menyampaikan yang hak. Makkeda kaya de kusampai apa tania mubasir ya. Masa bukan mubasir. Na nabbea berre e. Nataburi begini. Nabbea. Kada-kada nabbeang iyaro nakkigunangi. Tambah bingung nih, ro. Iko muasengi nabbeang apa seddimi mupaham. Makkeda, fungsi beras dimakan, iya miro muisseng. Ini maega fungsi beras selain dimakan, dipake toi taburi kungka botting. Kaddese'na iyaro, de'gaga kaddese'na, patania syariat, iyaro yaseng ade. Nake mabbittuangngi, enre no maina, enre ko mai. Nake aja natinromi mupongang. Apa elo tu manre berre benemu. Aggalukko, addarekko, dangkakko, aro manana. Tania mubassir. Ah, tidak mubassir itu. Ah, mappakere-kere to tau iya. Mubassir itu. Kada ka, weh, weh, weh. Justru bapak itu pelaku mubassir. Bapak itu pelaku mubassir. Asa kenapa saya mubassir? Kada kaite sikke wajummu. Tellu koccikanna. Dua diawa, seddi diase, nappa seddi mi mupaseppiki polopeng. Jadi ero duae lega bawang mi. Mubassir iyaro. Engka sikko decculinna he. Aga gunana ye, paccappu kaing ye, mubassir ye. Dene semmette, mage lo mupako. Iyaro ade. Nah, lettuki menre diase bola, ade'na laogi. Langsungki dipakkatenni dolo dirakkiangngi. Ya makkoro iya. Istri saya juga Bone. Katenni. Katenni ka. Aga bittuanna? Kosonni tu rakkiangnge. Iko tu tanggung jawab liserri. Jaki tinromi mupongang. Ro. Pura bekka tenni tudanni langsung ki diriwa. Niga nriwaki matuatta. Bettuanna, we, issengngi alemu Amirullah Amri. Uriwako makkokkoe, mabbittuangngi resmi no mancaji anak ko di bolae. Tapi anak manettu asenna. Iya anakku mufubaine, anakku memeng iya jajiangngi. Iko anak manettu ko makkokkoe. Na iya ana'e, baja sangadi kucairiko, kunokoko, mua dada makasara, ja'na musalai bolae, apa cai'na mua tomatoae ri ana'na. Na iya tomatoae ko macai ko ele'i, naraka'ni paimeng ana'na kurawie. Ro. Iyanaro nariwaki. Iya botting oroane, matti to ade, engka ketu diaggeno tu, doko kai pute. Iya tu lise'na tu, engka ko tu, dacculi pammuttu. Bukai. Mana bukai, oh, dacculi pammuttu. Mabbittua toi, makkeda, "Oe, matuakku." Oe, halo, halo, halo. Halo. Ah, muni si. Lanjut si. Abis itu makkeda, "Oe, matuakku, mau munoko ka, mucairi ka, ada-ada makassara, de maku tersinggung. Apa iya dacculi kutiwi, iya dacculi pammuttu mi." Itu, mau aga mupau. Ah, iyaro biasa ade, aja tuli sappe addese'na de gaga. Jadi dena iya maneng masalah itu musti haddese ayat. Dena runtu haddese'na makkedani bid'ah, napattamani tau di neraka, baga tassisala-salai tau. Ah, kemudian dena iya maneng tu gau'na Nabitta musti dicontoh. Engka tau tu mappidato kan, saudara-saudara, Rasul itu adalah uswatun hasanah, contoh teladan yang baik, maka musti dicontoh Rasulullah. Apa yang dilakukan Rasul, contoh. Yang tidak dilakukan Rasul, jangan lakukan. Wah, acca pagaji. Apa yang dilakukan Rasul, nasa contoi. Abbaineno 13. Ya, Nabitta 13 bainena. Khadijah, Sauda, Ummu Kalsum, Ummu Salamah. Mega ladde bainena Nabitta. 13. Magi loki contoh ro? Mappammulani ro bingung. Iya tu gau'na Nabitta, ampena Nabitta, gau'na Nabitta, panggaukanna Nabitta, bicaranna Nabitta, mekko'na Nabitta, sunnah maneng iyaro, memeng sunnah. Saba' ma nuqila anin Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin au fi'lin au takririn au ahammiyatin. Apa yang dinukilkan dari Rasulullah, bersumber dari Rasulullah, itu adalah sunnah. Bicaranna Nabitta sunnah. Gau'na Nabitta sunnah. Diamnya Rasulullah mekko'na sunnah. Cita-citana Rasulullah sunnah. Cita-citanya contohna. Lain baqitu ila qabilin la asumanna tasi'ah. Mennengngetto mupa tau paimeng, meloka mappuasangi tanggal 9 Muharram. Sisenna de nadapini, idi pigau'i, iyaro sunnah ahammiyah asenna. Ku gau'na Nabitta diasengngi sunnah fi'liyah asenna. Ku bicaranna Nabitta riasengngi sunnah qauliyah. Ku mekko'na Nabitta riasengngi sunnah takririyah. Nakia de'na iya maneng sunnae musti dipigau. Engka to sunnah tapi harangngi ri seseta. Harangngi. Contohna mabbaine 13. Iya ko idi angkenna meppa. Seddi lagi nasiladdeki. Bo, Ibu. Akkeda Ibu, cobani. Cobani se sunnah. Tadiana tu sunnah, Pak, ku sunnah bakka dua ko. Aku baca ro makkeda semua perempuan kikir. Aga kattana ya semua perempuan kikir. Ternyata, oh, iyaro najello'na, ku purani mallakkai, de melo nattawa-tawa. Alena melo sengeng. Nah, cocok, Bu? Cocok. Makanya itu makkunrai rata-rata peccemburu. Namo benena Nabitta peccemburu to, Pak. Iyaro Sitti Aisyah, maderri ku tangnga benni, nasappai lakkainna di sede. Udah gaga, langsung moto. Kegi lau ye. Naita di tempat sumpajanna, de to gaga. Kegi lau ye. Tudani Pangulutta Aisyah natajeng Nabitta. Kega si lau ye. Begitu masuk, dari mana Rasul? Kegi pole. Sepole ka siarai kuburu'na Khadijah. Wengngerangngi. Makkeda Pangulutta Aisyah, "Nangka ka ko di seddeta." Aga bettuanna ro cemburu to? "Nangka ka ko di seddeta, mana kalau kaki koro? Nangka ka ko di seddeta." Jadi iya tu paling makkunraie. To mate lagi nana cemburui mupa. Apalagi ku tau tuo. To mate lagi nacemburui. Apalagi ko tau tuo. Tapi ko cemburu baineta, Pak, normal tu normal. Normal. Tapi aja tau sina talliwa-liwa wae bateta maccemburu. Mo HP-na lakkainna naparessa maneng WA-na. Maneng ka iyaro kiparessa ro, de nawedding. De nawedding. Engkana ro lakkai, naisseng memeng ni kapang, nasaba paressa meng matu HP-ku. Iyaro canrinna ro, nasambei asenna. Nama samaran. Noki ni koro, Kapolsek. Kapolsek. Kapolsek noki, padahal canrinna. Nah, natale ni HP-na. Natale, muni HP-na. Didididing, didididing, didididing. Iyaro bainena silalonna pura mebbu kopi. Halo, halo. Ai, macet si. Angkenna deh. Satu, satu, satu. Lanjut lagi. Silalonna debbureng kopi. Iyaro HP-na ro, seddena ni ro kopi debburengnge. Muni HP-na. Didididing, didididing, didididing. Iyaro lakkai cemmei di laleng di kamar mandi. Bainena male HP. Kapolsek. Awe, bahaya iya Kapolsek. Tareng lisu. De nakkai Pak Kapolsek. Muni si. Dididing, dididing. Wah, Kapolsek. Ya dah. Cinampa muni si, dididing, dididing. Nakka, naseng penting ladde Kapolsek ya, gangare. Gangare. Napencet namo, massadda rioloi. Halo sayang. Jadi ndak sayang kita ketemu? Makkeda benena. Weh, tania Kapolsek iya. Langsung bainena napano iyaro HP di kopinna. Alemme ko. Assuni lakkainna pole di kamar mandi. Mana, mana? Massadda wengkalinga HP-ku. Sengkaro, Kapolseknu malemme. Hai, elo mupa ko belle-belle. Belle. Tapi makkoi, Bu, aja na idi jagai lakkaitta. Aja na idi, deki ulle jagaiwi. Ko kena pale, abbereangi ri Puang Allah Taala. Nah, bereangi ri Puang Allah Taala. Ya ku massui, bacani salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Oh Puang, suamiku keluar dalam keadaan sehat walafiat. Palisuang Puang dalam keadaan sehat walafiat. Makkoro. Nah, di saat berhubungan terasa nikmat, ilo doa siki, saba makkeda Puang Allah Taala, ingerang ri wettummu manyameng, wingerang ko ri wettummu masusa. Koni ro mello doa makkeda, "Oh Puang, pancajiang lakkaiku tuli manyameng nyawana sibawa dia. Turu pekkoga nyamenna pappineddinna makkukue." Makkoro pada mapparessa HP. Oh, lo menre tekananna iye. Iyaro Nabitta. Oh, iya Pak Ustaz, iya Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan gampang ampara di minut tettoka. Engka pura goraika. Ustaz, tidak boleh minum berdiri. Ada hadisnya. Engka tau de to gaga Pancasila lagi. Pancasila, masa nagoraika? Jadi makkeda, apa hadisnya? Saya juga tidak tahu, yang penting ada hadisnya. Makkeda, saya hafal hadisnya. Saya guru hadis. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay yashraba rajulun qa'iman. Rawahu Muslim, hadis sahih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang seseorang minum berdiri. Segitulah hadisnya, Ustaz. Kenapa Ustaz berdiri? Karena saya tahu tidak semua larangan itu adalah haram. Tidak semua perintah itu adalah wajib. Tidak semua larangan itu haram. Tidak semua perintah itu wajib. Bagaimana bisa tahu? Lebih bagus nyantri dulu di pesantren, baru suka nantang. Jadi itu larangan minum berdiri bukan haram, sebaiknya duduk. Tapi kono sika tudang nappa menre koe paro-parompai. Ada cegangi minum tettok bawang. Tapi saya baca di kitab Syama'il Muhammadiyah, Syama'il Al-Muhammadiyah. Di situ Rasul minum duduk kecuali minum air Zamzam. Beda siro. Jadi de'na yang mana larangan itu haram, de'to na yang mana perintah wajib. Mandi sebelum Jumat, perintah tuh, Pak. Ghassala yugassilu, igsilu, fi'lun amr, perintah. Igsilu qablal jum'ah, mandilah engkau sebelum Jumat. Nah, de'to cemme tuh, Pak. Paling cemme kita tette 7. Padahal mustina iya pa to cemme kira-kira tette 11 mandi pakai parfum, ambil pakaian, baru pergi Jumatan. Perintah tapi de'na wajib. Larangan na kia de'na haram. Yang mana ro dia gurui? Ampena Nabitta de'na yang mana diikuti. Kato haram pada-padanna mabbaine lewat empat. Nabitta halala, idi haram. Nah, agapi Nabitta weddingngi napakawingngi de. Purapi napakawing, nappa makkeda, "Lokkano mujempui bainemu." Pauwangngi abbana, makkeda, "Purano kunikahkan sibawa anakna, lokkano. Selengngaka ko di abbana, selengngaka. Lokkano jempui." Nabitta hallalai, idi de'na wedding, haram. La nikaha illa biwaliyin wa syahidain adil. Tidak ada nikah kecuali dengan wali dan dua saksi yang adil. Tapi dua saksi itu Imam Syafi'i. Kalau Ahmad bin Hambal boleh satu. Tuh. Sa Ustaz, iyaro gare jandae, mo de' gaga wallinna. Iga sipattareka ko makoro. Sengka engkalinga naseng jandae na walli alena. Jadi wedding moro sipadduana. Kasolang loppo iye. Pekoga pale ro jandae na walli alena. Iyaro walli bermakna kuasa. Wali kelas menguasai kelas. Wali kota menguasai kota. Macet sih. Mewali dirinya, berarti nakuasai dirinya. Bettuanna de' nawedding ripassa. Beda narekko anak gadis. Anak gadis de' nawalli alena, wedding dipaksa. Ya ku janda de' nawedding. Enak, maittano janda, engka massuroi ko, elo muku ga? Weh, ciaka, ciaka. Ciaka. Elo ka dolo manu anakku. Ya ku baraja-raja ni, aro jak mupassai. Apa nawalli alena. Bukan berarti boleh dinikahkan tanpa orang tuanya. De' nassa. Musti engkapi di bapakna nasabna. Mate di bapakna, suro-suro ngurwanena, latona. Padecengi pate mappahang. Padeceng. Nabitta ulangi lisu. Nabitta weddingngi napabaine ta kurapi na, napakawing, nappa makkeda jempuni benemu. Lalu jempui. Ku idi de' nawedding, harangi, Pak. Nah, kemudian Nabitta, denre lokka massara kuburu, tengnga benni sebelum subuh, calalena. Aja toki contoh rubu. Jadi contoh. Nabitta, iyapa nassara kuburu, ku melo tama subuh. Nappa calalena. Mulai contoh ro. Wenni Juma mate lampu bosi-bosi. Nappa koro dikale-kale, nappa ki mabbere seleng, "Assalamu," lupa pampir. De'na iya maneng najamai Nabitta, dijama to. Saisa mi. Saisa mi. Pura engka seddi wettu tanai ro gurutta ro, tapi bicara Mi'raj. Biasa nappidatoka tu pappidatoe. Wettunna lettu'na Nabitta ri Mekka diutanai, naseng, "Ya Muhammad, kupole ko memeng di Aqsa di Palestin, aga tanrana?" Naseng, "Engka tu padangkang Arab, siruntuka. Wala waena. De' nisseng kada iga male waena. Kulettu'ni matu di Mekka tanaiwi, makkeda iga di pallawangemmu, engka ga lennye waena." Satu, munisi. Malah tau wettu ye sedih. Bettuanna Nabitta magi nala waena tau na de nillaui. Ya kan? Akkeda-keda guru, magi Nabitta mua nala waena tau na de nillaui. Wasa de nawedding diala gaganna tau e, na Nabitta nala waena tau e tu de nelli. Makkedai gurutta, bettuangngi sai sero miro la, laulaka, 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 lama khalaqtul aflaka. Ah, aga jello'na ro. Seandainya bukan karena engkau, ya Muhammad, kata Allah, aku tidak menciptakan langit bumi beserta isinya, tapi karena engkau appunnangemmu. Senalolongan itu pada jawabanna, mau de nillaui palena punna. Mappada toto matoae, umattama ri bolana anakna, jana cillau kalau ki manre anre bawanni. Na idi punna. Eloki minung, inungni, janaki permisi, bolana anakta. Apa iya tu anake, anta wa maluka li, wah. Pada oto iya tu lima telala. Jadi idi anake, anta wa maluka li abika. Engkau dan hartamu miliknya orang tuamu. Aro? Miliknya. Bahkan iya tu tomatoae, Pak, tomatoae. Mo purani nareng anakna. Tapi kere-kerengi, nala pa mellisu, halala. Iya tu oto, alani, alani, iko punna oto itu. Pak purano mabbaine. Nah, tini lari bolana matoamu. Tapi baja sangadi. Oh, ceddepi, melo tona pappisau. Pura nareng oto anakna, tapi kere-kerengi. Kere-kerengi, nala pa mellisu, halala. Halala. Magi nala, alena punna to. Mappada toro Nabitta, jadi motoro nala uwai nainungi, alena punna. Tomatoae nala manre di bolana anakna, alena punna. Pura ko lagi nareng oto nala lisu, pakkere-kerengi, halala. Jadi aro idi anake aja lalo engka mappakere-kereng. Apa jaki nalai. Itu. Terakhir, pattu-pattu tonu. De maitta memang na mappidato. Ya Rasulullah Puang Allah Ta'ala, temmaka sabbara'na, liwa sabbara'na. Apa ku mompo tu sabbarakengnge, iyanaro dicontoro, de to sisala-sala, Pak, madeceng assisompungeng, Pak, sabbaraki. Iya. Ko siruntuki pada macai, kan putus silaturahim. Jadi ku macai seddi, ammekkoki seddi. Matu pasi nappa dibicara, disappa iro. Kalau masih bisa diperbaiki, perbaiki. Iya tu menderita sisala-sala, wae ko maddibole tempoi ri watakkale, nagelo ditempoang. Agelo ditempo apa? Aga. Aga, pangka, pensiukki matu. Kegang kita itu pensiun. Jadi mongka pangka, biasa-biasai nawaseng. Biasai na. Pakalebbi toi tau e tuli macawaki. Palena biasa pileki tu. Contoh mi. Yo, contoh. Pensiukki matu. Aga, asugireng, iga malakki asugireng, nameloki matempo. Pinrengi miki Puang itu. Jangan to matempo. Sugiki, mungkin sugiki di Bone, tapi masuki di daerah lainnya, de to. Panakalaki tau. Pak seddi mi otota, tau e dua otona. Dua otota, tau e tellu, nakala sikki. Tellu otota, nakala mupaki pabbalu otoi. Jadi, aga melo tatempuang. Idi ibu-ibu e, jangan tuli carita ta kekuranganna, makkeda bajunna yanu makkoe, makkoe. Jani seddepa pakeanna wita nora, liangngi pale baju nappa sambeyang. Iya mupake. Iyaro mucarita tau e, de topa mulliangngi baju, tambami dosata. Hasil pandangan kita, mau cantik ki. Cantik mupa gitu. Tunggu tanggal mainnya. Ih, cantik ki pada perawatan mupa gitu. 40 taung larinno. Tapi ko dirapini 72. Lokkani sike maccammi kita tanjata. Namo alena kere-kere tommi tetappana. Alena lagi nakkere-kereng. Aga pi melo cantik ka masih tellu mani isi. Dua leda, seddi melo taddenne. Kemana masana? Aga kejagoan. Pak Guru mencak ki riolo. Bettu culena. Udah nak guru sigajang ri laleng lipa riolo. Tapi makkokkoe stroke ni. Dole memang mencak kira-kira ko stroke. Jadi jani gaga matempo, jani sipakalebbi sipakatau. Punyai prinsip bahwa kesusahanmu adalah, halo, halo. Kesusahanmu adalah kesedihanku, kesenanganmu adalah senyumku, karena di hatiku ada kamu. Sekian dan demikian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.